Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras tango niyan, 12 minutos bago mag alas 7. Ano daw gamuan? Ang pagdisarulyar ka ng inyenot na isyu kan aldaw. Ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Dili sa programang Ano daw gamuan sa 97.5 Bangon OK FM. Diyos maray na aldaw po sa Saindo Gabos. Ini po liwat si Ervin Borja sa programang Ano daw Banuan. Mga tugang ngunyang pong bulan na Pebrero, sisilibrar ta ang Dental Health Month. Kaya ang mga dentista ngunyan, si Ribot, tayo sinda mga aktibidades. Na nagtitiripon sa simbahan ngunyan, ta may misa, at yan, garong may motorcade, kasi kung ano pang mga aktibidades. Ana selebrasyon mga tugang bakong nakasentro sa sarong typical na selebrasyon na kita nag-uurugma ta kita matrayumpo sa paglaban sa pagkalapa kasatuyag ipon. Kundi ining selebrasyon na ini ginigibo para padagos na ipagamiaw sa sato an importansya kan dental health o an satong salud pag-abot sa ngipon. Nakakamundo na ikumpara sa ibang nasyon, digdi sa satuya, ang salud ta pag-abot sa ngipon tinatawan tang maluyaho na importansya. Umayo haro sa satuyang priority sa buhay. Kadakol sa sato, ang mga may mga mamahalo na cellphone. Pero hilingon mo ang ngipon tagulpi ang mga ralapa, tang kwartata, imbis igastos, sa ngipon, maray pang igastos sa cellphone. Nagigirumduman ta sana ang importansya kang pag-ataman kan ngipon kung ini mga tugang nagkukulog dahil napabayaan tang atamanon. Digdi sa Pilipinas, sigon sa research, 7 sa kada 10 Pilipino dai pa lamang nakabisita sa dentista o dahil pa lamang nakahiling ng dentista o dental clinic. Ini dahil mga tugang sa nagkapirang rason. Primerong-primero, mayong kwarta para igastos sa mahal na pagbisita sa dentista. Mayong oras, tani ba sa tuya pirming siribot. Asin mga tugang ang kulang, ang pakain tsindi, pag-abot sa salud, kanyipon. Sa rason mga tugang na mayong kwarta, ang tawo para magbisita sa dentista, igwa man kutang mga dentista ang mga LGU na libre bagang bisitahon. Pero ang mga dentistang nakadestino o nagtatrabaho sa gobyerno, sa mga LGU, ay sa tuyang pag-urulay-ulay garo, dahil nauugma. Dahil sinda nakakabuelo sa indang mga programa, sa dental health, sa indang mga assign na banwaan, paminsan-minsan, kukuruanon. Digdingon na nga kamo sa main office. Ta kung ano-anong mga pinapagibo na mga dental mission. Kung minsan ang pagmati ninda garong mga busabos ka mga politiko, lalo na pagharani na ang eleksyon. Dental mission, wala tuo. Na kung minsan kulang ang production. Dental mission na ang garabutan ginigibo sa plaza na ang instrumento, dahil sa plaza mayo man nagdadaranin sterilizer, ang instrumento pigbuburubuntog sana sa nagkakalaga kagang tubig. Nasigun sa pag-aadal, daiman gabos nagagadan, kan nagkakalaga kagang tubig ang gabos na mikrobyo na nagkakausanin hilang arugan HIV o AIDS
hepatitis, TB, as in iba pa, na kung ang pasyenteng nakatukaw na pigabutan ng ngipon sa plaza, pagkatapos pigburubuntog sa nasa kagan tubig, tapos ika naman ang nagsunod, kung sisinundan mo, may hepatitis, pwedeng makabalyo sa mo ang hilang. Mga tugang, ang pagbisita sa dentista magastuson. Pero pwede ining maiwasan kung kita maatom sa paglinig kan sa tungipon. Kaya siguro ang mga dentista sa gobyerno, dahil ang ibang procedure, mamahalo na maray, arog kan root canal, arog kan feeling, o pagbugtak nin paghipno sa mga labot ng ipot, magastos na maray yan. Kaya dapat siguro konsentraran ang pigaapod na preventive dentistry, kung saan pigtutukdoan ang mga aki kung paano atamanon ang ngipon. Ang mga hubinis ngunyan, mahihiling mo, tipirming sirisiribot sa Facebook. Sabi ko nga ni Subago, mga mamahalo na cellphone ang kapot. Pero ay ang iba, mamahalo ng kapot na cellphone. Pero ang iba day na asikaso ang ngipon. Mga tugang ngunya na bulan na Pebrero. Tama sana na ipagirumdum tagiraray sa satuyang mga kababayan ang importansya kang pag-atama ng ngipon. Kung nagigirumduman takan mga panahon si mga kurang, daiman kaipuhan ang mga mamahalo na gadget o mga toothpaste. Kay ito, may nagigirumduman ako mga kurang, naputol sana nin sanga, nin bayawas. Tapos binubugtakan nin kadikit na asin. Pero naggururang na matatagas ang ngipon, pusog ang mga ngipon. Dahil ang kaipuhan, consistency, na kita naglilinig. Proper flossing, saka an pagtutbrush. Kadakla na aki, habunganin dot-doton ang ngipon, kundi ang mga magurang obligasyon ta na talagang paintindihan na sa tuyang mga aki sa kapatuodon. Kita mga Pilipino, pigngangalasan kita sa ibang nasyon. Takadakol na Pilipino sa edad na 30, nakasurulot na ng pustiso, ay sa ibang nasyon pigingiritan yan, pigngangalasan yan. Ta sa ibang nasyon, kung dai magururang, dai nasurulot ng pustiso, tas sagko na dai magururang, dai nararaot ang ngipon. Mga tugang, importante ang pag-ataman kang ngipon. Ta masupugon na may kapot kitang mamahalo na cellphone, pero ang satuyang hangaw, mabataon. Aldaw Gamwaan, ang pagdisarulyar ka ng inyenot na isyu kan aldaw, ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Dili sa programang Aldaw Gamwaan sa 97.5 Bangon OKFM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches.